Hola, aquí te comparto un spoiler del Love Syndrome de series basado en el libro. Ve a darte una ducha primero, dijo Day. Luego Brick fue a tomar un baño como dijo Day, porque quiere dormir plenamente mientras Brick se ducha. Day escuchó un fuerte rugido fuera de la habitación. Si Day recuerda correctamente, probablemente las voces de Nanny Mac, pero Day no estaba interesado en salir a ver, porque sabe que puede arreglársela solo. Después de terminar el baño de Brick, Day entró para continuar bañándose. Cuando Day se duchó y se vistió, volvió a salir del baño. Descubrió que Brick estaba envuelto en una manta en la cama. Luego Day caminó alrededor para ver que Brick estaba durmiendo profundamente. Ah, supongo que está muy cansado, dijo Day en voz baja, porque sabe que Brick está cansado de tanto llorar y bebió lo suficiente. Antes de subirse a la cama junto a Brick, Day se metió en la gruesa manta se movió para acostarse en la parte posterior de Brick, porque Brick está acostado de espaldas a Day. La espalda de Brick estaba unida al pecho duro de Day. Un ligero olor a jabón después de ducharse mezclado con el olor de Brick hace que Day, acostado en la cama, sienta el calor en su interior. Day puso una mano en la camisa de Brick, acarició suavemente el vientre de Brick y besó suavemente la parte posterior del cuello de él también. Brick hizo un sonido con la garganta, con un ligero cambio. Cuando algo interfiere con su sueño, Day se alejó de Brick y refrena a Brick para que se acueste boca arriba. Brick inconscientemente yace a su espalda. Brick todavía está dormido. Day tira las mantas y las amontona sobre sus muslos. Pasa el brazo por encima de Brick y lo besa en la mejilla. Brick deja escapar un sonido molesto, pero sus ojos están completamente cerrados. La fuerte mano de Day acarició la cintura de Brick. Hasta que ambas cejas de Brick se fruncieron ligeramente. La camiseta que lleva en la cama estaba levantada y amontonada sobre su pecho. Brick se retorció con una sensación de hormigueo, pero sus ojos seguían cerrados. Day miró un poco a Brick antes de levantar una sonrisa satisfecha en sus labios. Day se levantó y se quitó todo. Sus exigencias iban en aumento. No tienes que despertarme todavía, murmuró Day solo antes de separar lentamente las piernas de Brick, para evitar que Brick mire hacia el otro lado. Day puso las rodillas debajo de las dos piernas de Brick. La respiración de Brick permaneció estable. Day levanta una sonrisa en sus labios mientras levanta una de las piernas de Brick y coloca sobre su hombro fuerte. Sonó un ruido en la garganta de Brick mientras que la otra persona tenía una expresión deformada en su rostro con hormigueo, hasta que el núcleo de Brick aumenta gradualmente el tamaño. Sigue la presión y el cuidado de Day. Al ver que el núcleo de Brick ya se había expandido de acuerdo con el impulso, Day bajó lentamente la cabeza y besó suavemente la esencia, hasta que la figura de Brick tembló ligeramente. Day continuó usando sus labios para empujar el núcleo de Brick a través de la tela. El cuerpo de Brick comenzó a ponerse rojo. La respiración de Brick era un poco ronca. Day agarró a Brick y lo obligó a acostarse boca arriba, junto con poner una manta debajo de la cadera de Brick. Muerde el sobre y lo desliza en el bastón. Apretó los dientes reprimiendo sus emociones. Se escuchó el grito de Brick hasta que el canal de amor comenzó a expandirse para responder al tamaño. Brick todavía tenía una mirada distorsionada, pero todavía estaba durmiendo bien. Day, además de mirar la cara de Brick para ver si se despierta o no, Day golpeó con la cadera. Day reprimió su propio ruido, y emoción cruda. La fuerza punzante del embudo de Brick persistió. Hasta que Day aceleró sus caderas un poco más rápido. El cuerpo de Brick se balanceó con el impacto. Day levantó la cara con un ruido de emoción. La pequeña mano de Brick se movió para empujar el estómago de Day con una sensación de hormigueo. Pero Brick estaba todavía medio dormido y medio despierto. Todavía no sabe si es un sueño o una realidad. Day golpeó la gatera unas cuantas veces más y también se soltó. Day respiró aliviado junto con mirar a Brick. Day llamó a Brick, pero Brick no respondió. Un suave ronquido volvió a sonar, haciendo que Day sonría levemente.